Tere kõigile! Minu nimi on Elo Madisson, olen MTÜ Lapsele vanemad esimees ja juhatuse liige ja tegemist on meie esimese podcastiga. Meie esimeks külaliseks on Erki Laaneoks, kes on MTÜ Lapsele vanemad asutaja liige ja viimased 5 aastat siis väga aktiivselt kogu MTÜ tegevust edasi viinud. Ja täna ongi meil sünnipäeva saade, sellepärast, et 5 aastat on asutamises möödunud veebruarikuus ja ma loodan, et Erki räägib meile sellest lähemalt. Tere tulemast, Erki! Tere! Asutaja liikmena, Erki, äkki sa võid rääkida selle asutamise loo, et mille pärast, mis põhjustel MTÜ Lapsele vanemad üldse alguse sai? Kuna nende lahku minekute probleeme oli siin oma jagu, et mitte minu ainult, et ka mina ise nagu nägin ka seda, ütleme nüüd köögi poolt nagu lähemalt. Ja siis oli võte, et selleks, et midagi ära teha, on vaja nagu kuidagi moodi koopereeruda. Aga nende inimeste nagu kokku saamine on nagu oli tunduvalt keeruline, sellepärast, et see on kuidagi väga nagu see isiklik teema ja sellest ei taheta väga palju rääkida ja kui MTÜ nagu selline asutamine on ja juhatusliige on edasi, siis see tähendab seda, et sa pead nagu kuidagi moodi nagu esile tulemine ja sellest oli nagu alguses raske leida kedagi kampanja ja aga lõpuks saime ja siis tasapisi hakkas see lumepall veerema, et täna on juba nagu meil päris palju inimesi ligi 100 nagu. Mis on need põhiprobleemid, mille pärast üldse oli vaja luua MTÜ? Et kui vanemad lahku lähevad, siis arusaadavalt on tegemist siis kohaga, kus kohas siis me ei saa seda suhet koos hoida, et see ei ole nagu see osa, aga siis ka peaksid need vanemad suutma nagu laste üles kasvatamises osaleda, aga minu enda näitel ja aga siis väga palju teiste näidetel on see olnud, et kus kohas nagu siis, et üks nagu maksku elatist ja siis nagu kas kerjaku või siis ütleme niimoodi proovi kõigati pidi nagu taga ajada seda, et ta saaks siis lastega suheldame. Ja samas see tundus niivõrd ebaõiglane ja ka samas nagu siis elatist nagu kui sellised hakkasid väga kiiresti kasvamine, mis siis paljud tekitas ka puhtalt majanduslike probleeme ja ka siis võimetust nagu võib-olla siis osaleda siis laste elus nagu. Kas sa oled välja tuua, kui suured elatised siis nagu olid võrreldes sissetulekuga inimeste jaoks? Elatis oli sõltud sellest alampalgastene, mis on nagu siin kerkinud päris hoogselt ja algselt ütleme niimoodi oli ka suhteliselt palju fookus sellel elatuse teemale, aga ütleme niimoodi ka selle MTÜ nagu töökäigus ja kogu selle käigus siis on nagu pöördunud rohkem eemale ja nagu lõpuks jõudnud sellele osane, et see elatis kui selline elatisel põhine süsteem kui selline on oma ära elanud. Ja tegelikult selleks, et me saaksime liikuda sinna poole, et kus kohas lapsel oleks kõige parem keskkond, siis olukorras, kus kohas vanemad on lahku läinud, siis elatisel põhinev süsteem on nagu see asi, mis lõhub igasugus sükkast vanemliku koostööd. Ja see on nagu väga halbene tegelikult nüüd selle aastate jooksul nagu jõudnud selleni osane, et elatis peaks ainult jääma siis, kui tõesti üks vanem ei taha oma laste elus üldse osaleda, aga ülejäänud juhul peaks olema elatis kas välistatud või ütleme niimoodi, et siis elatist ei peaks rakendama primaarse meetmena. See kõlab väga revolutsioonilise ideena, sest et ilmselgelt on lastel ju väga palju lastega seotud kulutusi, et kuidas te välja näete seda, et elatist ei maksa kummalegi poolele, aga samas üks pool muud kui katab kõik kulud, kelle juures lapsed elavad? Me oleme mõelnud ja teinud ka sellist asja nagu vanemlik plaane. Vanemluskava, vabandust, ta oli algne oli plaan, aga see vanemluskava ja mis tähendab siis seda, et
lõppude lõpuks ju vanemad peaksid tegema koostööd oma lapsed üles kasvatada ja selleks on tõesti vaja nagu nende jaoks nagu siis aega leida, et neid hoida, eelkõige siis väiksemad lapsi ja siis hiljem ka siis on vaja lastele üht-teist kolmandat asja nagu soetada, kas või siis riided või siis haridusasutuseks jõutud kulud, trennid, transport ja edasi. Aga miks peab olema käima see asi siis ühe vanema kauduse osa, et mõlemad vanemad saaksid panustada ja kui ühe vanemale on näiteks riiete soetamine, siis see tegelikult on ju lapsega poes käimine, see on ju omamoodi ka siis valitetaegane ja see tekitab ka siis laste silmis selle osa, et nagu teise vanemal on ka funktsioon olemas, et ei ole sellest, peaksime võimalikult palju siis vältima sellist asja nagu pühapäeva vanem või kas pühapäeva vanem või pühapäeva isa või pühapäeva ema, no. Et sellest see paratamatult toob kaasa ka selle poole, kus kohas siis, kui lapse silmis puudub funktsioon ühel vanemal, siis ta, aga miks ma pean sinna minema ja kui ta tahab nagu ka näiteks kasvatuslikult nagu korrale kutsuda, siis tihti on see osa, et kus kohas siis laps võib-olla ei tahagi tulla ja siis teine vanem ka siis on tihti nagu igati soosinud seda, et ei läheks ja siis lõpuks ongi niimoodi, et on nagu eks lapsed olemas. Kas ma saan nüüd õigesti aru, et millest sa tegelikult räägid, on see, et peale lahku minekut lapsevanemad, need, kes on läinud lahku ja kas ei soovi teineteisega suhelda, võib-olla ei soovi teineteist kunagi näha, peaksid endised laste nimel väga tihedat koostööd tegema? Jah, sellest on, et nende jaoks on küll saanud suhe otsa, aga vanemlik liit kui selline, see peab säilima. Ja see on nagu väga oluline ja laste siis psühholoogilise aspektis, et nad näeksid nagu, et koostöö, et mis asi tähendab koostöö. Ja ka olukordes, kus kohas vanemad tõesti lahku läinud on, siis see vanemlik liidu siis olulisus selle võrra nagu suurem, kuna ta on lihtsalt hapram ja nõrgemine ja me peaksime just ka riiklikul ja süsteemi mõttes pöörama seda igat poodi tähelepanu ja ka siis vanemad järjest rohkem nagu siis mõistma, et see mõiste, et alla lapsed minu on vale, et ja kui me kohtus nagu siis on väga nagu halb, kui minnakse kohtusse ja siis hakatakse võitlema, et kelle juurde nagu lapsed jäävad, et kes on nagu siis see põhivanem ja kes jääb siis seal kõrvalvanemaks ja see on nagu paratamatult tekitab siis polariseeritud süsteemi. Aga me peaksime mõtlema selle peale, mis moodi me saaksime vanemaid viia selleni, et nad nende jaoks oleks kasulik, mõistlik ja ka normaalne, et nad teevad koostööd ja mis moodi nagu siis vanemad saaksid ennast rakendada kõige paremini siis vanemate naane. Sellepärast, et vanemad on erinevad. Üks osa on muidugi see sooline osa, aga teine osa on ka see, et neil on nagu erinevad tugevused, nõrkused olemas, et neid seda poolt nagu kõimalikult hästi rakendada laste üleskasvatamises ja kaasa arvatud siis näitama, et mis tähendab koostöö, mis tähendab siis tülide või ütleme, kas tülide või siis ütleme erimeelsuste lahendamine kuidagi moodi mõistlikult. Seda on vaja õpetada, seda nagu kohtusaalis tekitatakse ainult lihtsalt frustraktsiooni kõikidele vanematele ja ka lastele. Kas sa võid nagu tuua näite, kuidas siis see võiks praktilises elus välja näha, et kui on inimesed, kes on lahku läinud, nad kolivad erinevatesse majapidamistesse, aga samas pühapäeva vanemad tahaks vältida, aga üks käib lastega poes, et kuidas saab siis seda jagada niimoodi igapäevaste lastega seotud kohustus osas, kui lapsed siis on ühe vanema juures või teise juures, aga kuidas see, kelle juures nad parasjagu ei ole, saaks panustada. Kas sa oskad mõne praktilise näite tuua, kuidas see asi võiks töötada? Palju sõltub sellest, et misugune on siis vanemate vaheline distants. Et see määrab palju ära. Kui vanemad elavad suhteliselt lähestikku, siis on see kogu see logistika ja kogu see ütleme, planeerimine tunduvad lihtsam. Ja nad saavad kas või siis näiteks käia mõlema vanema juurest koolis ja edasi. Aga kui nad elavad nagu eraldi, siis on see keerulisem ja mõningad sellised aspektid tuleb nagu siis
lihtsalt paremini arvestada näiteks või siis näiteks teha niimoodi, et nagu on suurem rõhk siis koolivaheaegadel või siis nädalavahetustel on suurem nagu siis roll siis teisel vanemal. Ja muidugi saavad siis vanemad ära jagada ju selle, et kes mis moodi nagu siis osaleb. Noh, näiteks rääksime riided, aga samas nagu ka teine vanem tahaks garderoobis osaleda, et siis võiks temale näiteks jalanud jääda. Et see on juba vanemate vaheline nagu kokkulepe võiks olla, et kuna nemad teavad seda olukorda kõige paremini ja saavad nagu kõige paremini selles siis osaleda. Aga samas nagu trennimaksud, näiteks lasteaia tasu, see ei pea nagu käima ühe vanema kaudu, et selle saab ju teine vanem, saab ka ju samamoodi seda korraldada. Või siis erinevad näiteks jalgratas kas või siis mängu asjad või siis laste sünnipäeva korraldamine, et mis moodus teha, et neid asju on nagu mitmed olemas ja paljud on nagu ka sellised, mis on nagu laste spetsiifilised. See on väga ilus kujutlus, mille sa siin lood, aga vaadates, mis praegu Eestis toimub, siis see kõlab väga harukordselt, et enamasti on ikkagi süsteem, kus lapsed elavad siis ühe vanema juures, kes teeb väga suure osa nendest töödest ära. Et miks sa arvad, mis on see põhiprobleem, miks ei ole olukord nii nagu sina kirjeldad, et kuidas see lapsele võiks parem olla, et miks ei ole siis see praegu Eestis levinud? Me oleme pärit nõukaaegane ja kus kohas nagu oligi niimoodi, et lapsed elatisena ja kõikene, aga me peaksime nagu siis edasi liikuma ja ütleme ka elu areneb ja nagu keskkond meie ümber muutub ja ka siis teadus uurimised ka laste üles kasvatamise osas on nagu eest rohkem siis pööranud tähelepanu sellele ütleme nii, psühholoogilistele pooltele ja ka vanasti ei olnud seda lahkuminemist nii palju ja seetõttu ei olnud seda nagu probleemi nii palju. Aga noh, tänapäeval on meil igasuguseid võimalusi siis suhteid luua ja noh, suhted tihti on nagu siis võib-olla lühemad tihti nagu enne, aga samas on võimalik ka sealt kergemalt nagu välja minna, aga on pööratud päris palju kui siis tähelepanu siis peres ise selle vägivallal ja kõikide muud osadel, et noh, võimalik nagu sealt lihtsamalt välja minna. Et noh, et on toimunud muudatused, mille tõttu nagu siis peaks ka nagu siis laste ülesse kasvatamisele see süsteem kui selline nagu kaasa tulema, et Ja. See süsteem kaasa tulema, sa mainisid süsteemid, kas siis iga on süsteemne või iga on inimestes, et kas süsteem siis soodustab ühte tüüpi valikud lapsevanemate jaoks, et miks lapsevanemad ise teevad mingid valikud enda jaoks? No tihti on see samane, me teame harjumused, mis siis inimesed on harjunud ühtemoodi ja siis süsteem on kogu aeg niimoodi, aga ka samas nagu teisimoodi tegemine tähendab siis kastist välja minekut. Ja samas moodi mõtelda, et aha, ka niimoodi on võimalik. Et ka osad inimesed on kastist välja mõelnud juba ka selliselt, et jah, aga kui me oleme ilusasti rahulikult koosene, kõik on nagu ilusene, et me võiksime teha näiteks siis lahkuminemise lepingu, et kus kohas siis, mis töötaks sisuliselt nagu evakuatsiooniplaan. Et kui me tõesti peaks kunagi lahkuminema, siis on nagu emotsioonid ja muud asjad üleval, aga siis me lepiksime põhipunktides kokku, et mis ja mida nagu ja siis on nagu ka kõikide osapooltele nagu selge, siis kui tõesti peaks juhtuma midagi taolistene. Et jumal hoidku sellest, et ei juhtuks, et noh, me ei taha ka seda, et näiteks, et tulekahju juhtub enne ja siis mul pole üldse mingisugust tulekahju evakuatsiooni plaani või tuletõrju voolikuid ja mingid muid asju olemas. Et noh, selle samas tuletõrja vooliku selline võiks olla see samane kava, mis ma siis saan välja võtta, mida ma saan siis hakata rakendama, et seda tulekahjut siis kas piirata või siis kui tõesti on vaja, siis ma tean, et kus kohast ma saan siis varu välja käigu välja minna ohutult turvaliselt. Ja. Väga põnev, nii et tegelikult sina väidad, et inimesed võiks lahkuminekust rääkida juba selles õnnelikus suhte etappis, et umbes nagu
sa võtad elukindlustuse, kui sa tegelikult ei ole parasjagu suremas, et sa arvad, et see võiks ka inimeste loomulik elu osa olla. Tihtipeale ei räägi kindlustus on nagu selline tabu. Või... Jah, kas kindlustus või ütleme niimoodi, et on see evakuatsiooni plaan, ma olen nagu eelkõige, võrdleksin eelkõige sellega, et noh, kindlustus on nagu natukene teistmoodi, aga noh, sellest suhtes võid lihtsalt otsa saada, aga evakuatsiooni plaan on see osa, kus kohas sa nagu siis teab, on juba mitte kriisi ajal juba välja töötatud osa, et mida siis teha siis kuiene. Ja samamoodi on selle poolega, et noh, on sükkane mõtlemiskoht, et tegelikult miks mitte teha enne ja võibolla see aitab nagu natukene aga siis selles kriitilises ajas nagu natukene siis pead selge hoida ja võibolla nagu ei toimugi lahkuminekut, et tihti võivad inimesed emotsioonid nagu väga käest ära minna ja siis ei oska nendega midagi peale hakata ja siis lähebki see asi nagu kuidagi moodi kraavi. Sa rääksid päris pikalt laialt sellest, kuidas nagu peaks olema, kuidas lapsevanemad jagavad enda vahel kohustusi peale lahkuminekut. Aga paraku nii ei ole ja MTÜ lapsele vanemad koondab väga palju erinevad lugusid endas. Sellest, mis just sellest, kuidas üks vanem ei ole rahul olemasoleva olukorraga ja tahab seda muuta. Ja sa äkki oskad rääkida mõned lood või mõned tüüp lood, et millised on need inimesed, kes on MTÜ liikmed või pöördud MTÜ poole abisaamiseks? Muidugi need lood on nagu väga erinevad oma nagu sisu poolest, aga tihti on see pool, kus kohas siis üks vanem nagu siis üritab siis last nagu eemal hoida nagu teisest vanemast ja siis ja ei ole ka nagu sellest noh, ühiskondliku nagu aru saama, et lapsed ei ole niimoodi, et alla lapsed minu enne ja siis on kuidagi vaja nagu võidelda, et vaid on nagu lapsed meie ja me peaksime nagu koos üles kasvatama. Ja no, ma väga selgelt nemad ei oska nagu mingisugune kaks või kolm nagu eri juhtumid välja tuua, sellepärast on kõikidel väga palju nagu erinevad, eri ilmelised need juhtumid. Aga ja no, kaasaratud see, et no, tihti ei ole või tähendab, ei ole ka niimoodi, et ainult, et isa on see, kes on nagu siis keda tõrjutakse eemale, et vahepeal juhtub ka teisipidi nagu, et ema tõrjutakse eemale. Ja me oleme pööranud ka sellele tähelepanu MTÜ-s, et suunad ka seda, et nagu vanem ise nagu siis hooliks või siis ka pööraks tähelepanu sellele, et ta nagu säilitaks side oma lastega. Et mõlemad pidi nagu ja kui üks vanem nagu siis üritab nagu tõrjudene ja siis tihti nagu ollakse niivõrd masanduses ja seetõttu nagu ei osata midagi teha ja no, nagu on ka öeldud siis peretraudid, et kui mees ei oska nagu midagi teha nagu peresuhetes, siis ta nagu tihti nagu ei tee mitte midagi. Ja noh, tihti naised on need, kes on nagu emotsionaalsemad ja võibolla ka siis rohkem selles sfääris tegelevad rohkem, et tihti on nagu ka meie poole pöördunud just naised, kellel nagu näiteks uus elukaaslane on probleemi ees, kus kohast ei saa lapsega siis suhelda. Oma eelmisest suhtes pärit lapsega. Jah, jah. Mm-hmm. Sa mainisid seda tõrjumine. Kuidas praktikasse välja näeb? Kuidas üks vanem saab tõrjuda teist vanemat laste elust eemale? Millised need meetodid on või kuidas need välja näeb? Kuidas see välja näeb? Meetmed on mitmed erinevad, aga lihtsalt ei võimalda laste kokku saada, näiteks, et lapsed on haiged või siis kokku lepitud ajal lihtsalt ei ole lapsi või siis käib kemplemine kohtusena ja või siis selle aja minimeerimine tahtedene ja siis samamoodi nagu, et üritada leida mingisugust ettekäänded igati pidi. Et kuidas ikka ei saa enne ja no, ütleme ka COVID-i aeg on toonud nagu juurde sellised kohti, kus kohas on nagu seda üritatud võimalikult palju ära kasutada enne ja samamoodi ka siis on tihti üritatud ka finantsiliselt läheneda, et üritatakse ka siis nii kohtusse anda nagu siis ja ka siis kohtutäituritega teha enne, mis kõik on nagu kulu enne ja lõppkokkuvõttes siis tegeletakse noh,
ala ise endaga nagu rohkem, et nagu saada kuidagi moodi ise hakkama ja siis no, lastega suhe nagu kuidagi jääb nagu taustale, aga mis me oleme ka soovitanud, kui on meile pöördunud, et igal juhul nagu on vaja nagu säilitada lastega side, et sellest, et see on nagu primaarne, et tuleb nagu see raske aeg kuidagi moodi üle elada. Ja oskad sa välja tulla, nagu mainisid poole sõnaga masendust, et kuidas see mõjub siis sellele lapsevanemele, keda tõrjutakse välja nende laste elust, et kas neil tõesti on masendus kõigil või mis seal toimub, kas nad näevad oma lapsi üldse või milline nende? Ja ma ise nagu olen ka seda tunnetanud enne väga selgelt, et ka oma selles osas ja tihti on see osa, et kui sa nagu ise nagu seda läbi ela, siis ei nagu ei tunnetagi siin hästi, aga no, ma ise olen seda läbi elanud kunagi. Täna minu jaoks enam see ei ole teemaks, et noh, et oleme saanud, kuna elu on lihtsalt pani nagu asjad paika, nagu siis oleme jõudnud nagu selleni, et siis üks laps on minuga, teine laps on siis temaga ja suures osas nagu siis on nüüd saanud see päris palju nagu hästi nagu funksioneerima. Ja kui tahaks küsida, kuidas võiks abi saada siis see lapsevanem, kes on tunneb, et teda laste elust tõrjutakse teise vanema poolt, võib-olla veel ühiskonna poolt, võib-olla veel ametnike poolt, et kuskilt abi ei tule, oma lapsi ei näe ja nendest ilma ja oled seal muredega üksi. Kuidas saaks ise ennast aidata või kas see kedagi teist, kes sa näed selles olukorras olevat? Kindlasti tuleb nagu siis õppida ise olema nagu parem lapsevanem. Ja paratamatult tuleb siis, kui on tuleb selline tõrjumise pool mängu, nagu, et üks pool tõrjub, siis on paratamatult on nagu on praktiline vajadus siis kuidagi moodi siis oma nagu käitumist võib-olla siis natukene lõdvendada, et nagu et mitte nagu siis anda nagu põhjust lastele näiteks nagu siis noh alla mitte tulla, noh eks ikka nagu on laste ja vanemate vahel siukest nagu osast, kus kohas on vaja piirid paika panna nüüdasin, aga jah, see isenesest tekitab ka mingil määral probleeme, kus kohas sa pead nagu hakkama mingil määral ka nagu meelitama, noh, paratamatult on, et sellest kõlab küll halvasti nagu, aga kui noh, üks vanem nagu tegeleb meelitamisega ja ütleme räägib, et kui võrd halvasti on, siis sa pead ikkagi teine vanem, kes on nagu nõrgemas positsioonis, peab ka ennast nagu kuidagi moodi nagu siis noh, tegema nõnda nimetatud atraktiivseks ja tegelikult see lõhub nagu lastene ja nagu ma ka varasemalt artiklis on öelnud, et lõpuks noh, alguses vanemad siis manipuleerivad lastega ja lõpuks siis lapsed hakkavad manipuleerima vanematega. Ja sellest, et see on igati moodi halb ja see näitab veel korra selle praeguse süsteemi nagu puudulikust, kus kohas siis pannakse vanemad siis põhi- ja kõrvalvanema staatusesse. Ja see elatisel põhine süsteem on nagu kurja juur. Et on vaja nagu suunata vanemaid koostööle, et nad mõlemad vanemad osaleksid laste elus vahetult ja siis praktiliselt ja lapsed näeksid siis vanemad, mõlema vanema siis elulist rolli nende jaoks. Aitäh sulle, Erki. See on ma arvan, väga hea algus selle suurele probleemistikule, mida me loodame ka edaspidi nende podcastidega jätkata ja avada erinevate inimestega rääkides. Ja viimane küsimus veel, et nüüd on 5 aastat MTÜ asutumisest möödas. Et kas sa näed midagi, mis on muutunud selle ajaga või kas sul on nagu teine tunne kui 5 aastat tagasi, kui sa asutusid seda MTÜ-d? Jah, kindlasti on muutunud. Üks asi on see, et ma ise olen nagu targemaks saanud enne ja päris palju sellega tegelenud, kaasarutud siis erinevad koolitused, erinevad nagu raamatud, erinevad siis kirjandust enne ka, ja ka siis need erinevad inimeste probleemid, enne, et on nagu on
seda silmaringi laiendanud ja ka siis selle osaga tegelenud ja otsinud nagu siis sellele probleemile kuidagimoodi mõistlikumat lahendust, et me on aru saadav, et samamoodi jätkata status quo'na, see ei ole nagu mõistlik lähenemine ja ma arvan, et me oleme jõudnud nagu selles mõistliku lahendusine, et tuleks nagu siis vanemad vahelist koostööle teha ja siis ka jõudnud selleni, et elatsel põhine süsteem on nagu oma aja ära elanud ja on vaja nagu siis võrdväärset vanemlust kui sellist nagu süsteemi sisse tuua ja kui tõesti üks vanem nagu hakkab blokeerima, siis tuleb seda väga selgelt arvestada seda, et see on laste huvide vastane ja see tuleb igati moodi nagu siis mitte soodustada. Et mis täna nagu väga nagu ei ole nii teemaks, aga see tuleb ikkagi rohkem teemaks võtta. Aitäh, Erki, selle probleemi kokkuvõtmise eest. Aga muutust on olnud oma jagu, et kaasaarvatud näiteks siis jagatud vanemlus on muutunud nagu siis täiesti nagu arvestatavaks rolliks ja mul oli väga hea meel näha nagu rahvaloendusel, et oli tulnud ka see valik sisse sinna. Ja ka kohtutes on muutunud siis osakus kohas on nagu siis ei ole nagu, et kes on nagu siis põhi ja kõral vanema, et on olemas ka siis võrdväärne vanemlus on tulnud nagu reaalse asana sisse ja ka viimases nüüd eelnõust, perekonnaseaduse eelnõust sai näiteks välja roogitud üks punktine, mis ma ise nagu esitasin, kus kohas siis kõrvaldati ära see lastega elav vanemene, sellest, et see on iganenud. Aitäh sulle veel kord ja täna oli meil külaliseks Erki Laaneoks, järgmine kord siis keegi teine, jätkame samadel teemadel, lahkumineku vanemluse teemadel, mis on lapse jaoks parim lahendus. Aitäh ja järgmise korrani. Tänama, head päeva.